Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero tikupasirani kuyankhula kwa Bone Kalinda Khambo. The DC popitirira ndi kuyimirira Malawi mopanda mantha komanso mwachilungamo, mundilole Amalawi kuti ndikupasireni breaking news, nkhani imene ikungochitika pompano ku Blantyre ya Synod. Inu mukukumbukira bwino kunena kuti azibusa opambana 71 mosogozedwa ndi Reverend Wilson Banda komanso a former secretary general kapena general secretary Reverend Maulana anapita zulo ku Page House kukapempherera umoyo wa Professor Arthur Peter Mutharika komanso akazi awo komanso dziko la Malawi limene likudusa m'mavuto mu nsonkhano umene kapena mapemphero amene amawatcha kuti divine intervention. Izi sizinakhale bwino ndi aboma ndipo zawapweteka kwambiri, chonchi tikunena pano mosimikiza kunena kuti mama uno kuli meeting ya zizizi imene aboma akukakamiza General Secretary wa Blantyre Synod kuti alembe kalata yochita disown nsonkhano umenewu, mapemphero amene anali ku Page House akuti ndicholinga kuti anyozese chipani cha DPP komanso ndi mtsogoleri wawo Professor Arthur Peter Mutharika, komanso kuti anene kuti azibusa onse amene anapita kumeneko anapanga mwawo osakhala mosogozedwa ndi usogoleri wa General Secretary Reverend Juma. Choncho iyi ndi nthawi ya mayesero imene tione kuti kodi azibusa amenewa adapita ati kumene kuja kukapempherera ziko kapena iye akufuna ndalama. Ndipo tikunena pano amene atumidwa kuchokera kwa President Chakwera atenga ndalama yokwanira 50 million yokuti anyengerere Reverend kapena General Secretary kuti alembe kalata yochita disown kapena press statement yonena kuti iwo sadawatume anthu kuti akapemphere ku Page House akapempherere ziko lino limene likukumana ndi mavuto osiyanasiyana komanso akapempherere umoyo wa Professor Arthur Peter Mutharika komanso ziko la Malawi. Iyi ni nthawi imene tiziwe chilungamo kuti ndalama ndiyoopsa kapena anthu opempherawa amangokonda ndalama sakonda ziko lawo. The DC mwana woopsa kwambiri.